Jong mam selukna. Dame ma di jolma las ni rohani debatap sada itu hami nadi pardang ulanon asa malua hami marhite-hite ibana sia dosa dohot sian hamatean saleleng nilelengna hupangido hami tuho saidongani marohanami nahudomi marhite-hite todi parbadiai akut nii sai parrohai mahami asa huboto hami madok mauliate tuho asa tarapul situtu rohanami di hagogoton doho di pangujunan marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tapuji Tuhan ta maridehita. Tangihon hamuma patik ni debata di perningotan pesta Natal na parjoloon ima natar surat di Yesaya bidu 40 mamukasian ayat 17 sahat rodi ayat 10 songonodo hatani Jahoba si paluaho nabadia ni Israel ahudo Jahoba di Batam na mangajarhon tuho bahen hatuamu na manogu ho di dalan si dalananmu out na dirado tiroham akka patiki jala doson batang aik haso nangammu jala hati goranmu doson galubang ni laut ido sahatna atong rak mangido gugo mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahom bart patikmi amen marid de mahita.
tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na dibono gicang. Hodo na patupahon hasisani dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Seasi maroham dihami. Akan na mangarsak dosa nami. Say sahabi matubagasan rohan nami. Hasesaan ni dosa nami. Lehon matuhami todim na badiyay. Asa unang ganggu rohan nami di asi ni roham. Alay asa hot rohan nami marhapor siyaw. Laho manggotap kon nasa dosa do roha portibiyo. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jalan na badiya marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan di dosa. Songonodo pakkaholong ini debata di portibio. Pola do anakna na sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hangoluan na sa leleng-leleng na di ibana. Hasa ngapon may debata na di gijang. Amen. Marid de mahita. Satu hitam damai Tuhan, satu hatani debata turpuk di ari parningotan pesta Natal na parjoloon. Imana tersurat di Zakaria bidusia. Mamuka meisian ayat sia sahat rodi ayat 10. Marsoring-soring mahita. Maria yasitutu maho ale borusion. Marolopolo maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopotho partigor ibana jala si parmonang na serepdo rohana
Jalan marsihudul di halode, dohot di anak ni halode, ina. Ido hatani turpu mertua do akka natumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mari dihita. Tahatidakkom ma haporsiotai songon nahinatidakkon idongatta sa haporsiao desadok portibion rak mahita madok au porsea ido ama pagugun na suatu dosa matno palangi kota au porsea di Yesus Kristus anak ide bata Jahuba isdai iman atinubuhon di si Maria nagabe-gabean siato di parbadia ido tu hata nak mau nak nit mau do ibana di hau parusia na tua tu manotoru buta na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo na hudul siamun de bata Jahoba amanai pargogon na satu dosani di sima ibana pe mamulak sogot tanon manghumi halak na mangulu dohok na mate au porsea di todi perbadia jala adong sada huria nda badia huria hato panyala Kristen akan nda badia dohok dia sani dosa dohok dia hatai nama doh mulak mangolu sogot daging mati dohok dia hangoluan na sora sudah. Amin. Binasahat pasado sunggul-sunggul. Shalom, selamat hari Natal ma dihita salhuna. Sautik songon sunggul-sunggul di pestata Natal na parzulo di Bagasa Tikion. Marsugut tanggal 26 Desember tahun 2025 songon aka buah-buah di tiap kami gerang salpu
Tuktong do marpung hita di bagas joroon, imam amestahon pesta Natal paduahon, di pesta parningotan ari hatutuhun itu hatta Yesus Kristus. Laos ditiki ido akamang do tamuinang, lau patupahon sakramen padidion nabadia. Dohot maka tidakkon haporsiaon, tua kayanakon ni huriata, na niuluhon ni padita resota. Masuk kita songon minggu nasomal pukul 10 manogot. Di pestata sadarion songonang takas taida di pesta Natal na parjulu ima naro opui aporus pucuk pimpinan ni huriata laho mangibadi hita di luat pulugudang manang luat si manulak taruanon alani toktong mata buah di tangyakta di haroroni pucuk pimpinan ni huriata mangibadi hita na di luat si manulak taruanon di batama nama masu-masu parsaurata laos opuido non pasahaton jamita haluaon marhite hatani debata di parsaurata di pesta Natal na parzoloon alani toktong ma martangia kita tuhata asa mardami sonang saluhuna di pestata di bagasan sadarion songonima sautik songon sunggul-sunggul siatong atongani huriata selamat Natal marihita saluhuna. Maride mahita, los disom mahita pasahaton piliata, pilihan sada dohot B.
bata, las dame, dame, dame mani dorma, lomo ni rohani de bata, dohi na dorma. Alalas ni rohago dan sai songgo pirohaki asado tau mamalo mamu di goa hasanga puni de bata las dame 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 madi jorma lomo ni rohani de bata dohi Tedehon ayak sada. alalas nirohagoda nahu barita no ngadu si palu na yorma las dame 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 mani Ayat 2 Tedehon. Ima beda na hitan waing. Ima beda na hitan waing. Jadi sutuk tersinggung kamu perhalado mangnai si penamabenon waing pohon natalon dotak kasudin waing plastikon akan baru namanya. Dak songonihian. Itu pada sope anggota 70-an isi akamat tanah sanga mernatal do pitau 70 ada kalong nasongono. Jadi mau songo di hutan nami dibayar do batang ni pisang nang itaba. Irat tinggi matur mangan, dang itaba dah. Irat tinggi matur mangan, ipa colopom itu batang ni pisang gabe ima pohon Natal. Jala di mulana songonido. Jadi cemara do pohon Natal ala cemara omma ditikii sada hau naso malos naso marurus bulungna meloro salju. Niat dangarok salju di hita. Jadi adong do lapatan ni iya nata pesta honot tuhat ta Jesuson ima natok tong mangolu rodi saliling nililing na daktar taluho kamatean ido parroni cemara gabe pohon Natal. Jadi do benado angkutan naro mula mamanginang sadok nak pesongon na uli berengon. Betul sih mahita mula muse. Dangarong lapatan nyon, palastikon. Ale unak pola gabe marsoalan non ay horo pa bebenin hamuan non. Ido jala taingo na julu dalilid do ipatikon ma parsobaon ibadah partangiangon marsaur do tuhatai ido situna. Dungi muse naudok naking parmahanion tuna. Dungi muse naudok naking parmahanion gudang nuaing kamanginang nabui mangela rohata apaing kamanginang nabui mangela rohata apalagi akan kota tajamot to duk pangarato tusan dung lebih makmur itinggal ke KBB jadi tatonai akan kotai asa unak terpengaruh tua ke ajaran-ajaran dia ka pangaratoanan parmahanion asang giat togu maniop pabuat tuhat taido jala musena patuluon naking mangodolho nasa jupang dame dohot lasiroha nian buru rosuku-suku na iwado lasroha songonomma namasa
amang inang masa penamasai totu borak do tu pakilalata marsa do hita alai tongma unang lupa hita majakod dame siat tu hatai unang lupa hita berangsur-angsur las marohata ala satu nuaik tahamulate homma dipake tu hatai do mace torop saddo ruas ni HKBP do perhalado manangiakon aka manamin atongon marukil suak-suak pamaretata marusaha anggia ma berangsur-angsur bui sumuang las ni rohata alai lau sadong ma pangujungina manginang ala di totopon Natal nasional do tema ni Natal di tahunon molotah jadi taida majo marhite-hite barita nauli nok tabigi nakin situtudo tu hatairo mabuan haluaon na pabotohon narapar hita ibana ganupari jalan nunga taboto songo dia situhui Natali bohado asang giat adok partalianna nang dingulu ni aka keluarga tabi mau lihat mamang inang huida di son agak torok dua kamata narok nak penya kuida dak kisay bang behuida tong kira ison ne tulu baris akai nata ibu dinai akamata mau lihat mamang daro hamu ala yakin au akai nata dong nama balu nuaing debo nang menang na dia ramat tai di banuaingong jadi pasahatamu majon not tabi tu akamata dohot pesan doko kamu matu amang dijabu tonan ye purus nakin di gereja sadok paringgas mamar minggu ni muma alai ida situasi tiki las rohana agodangan non molo emosi di mana matu gereja di hosur koi hadua toy mainan non jadi tong maida situasi ale molo hida prebandingat ton waing arong gua kamataon idodok mau lihat media kamataon di hari koton namar huria namar gerejaon asang giat bui tong aka ama di sadok HKBP hira toropat do HKBP songonia manginang nuaing ama hurang di gereja jadi olodo daksa lamar lapo manginang aka matei lo samutok tu lapo ay molhon ni jabu pe olodo suntuk ala itu tu denggad do nang ama ni HKBP nang dilapo ibana taridana HKBP dia mataridana menarik do hulala arok sada kode tuak dang di daerah di hita hubangon adong di dinding nai di surah adong kode tuak teh hita son adong tolema jadi kapar lapo tuak budu non iba di dindingnya saya bo to akamata asa taridana HKBP isura i dinding ni kode tuakon satu gelas soal biasa inna 2 gelas penambah darah inna mang nato hodak kuboto ada penambah darah inna alai mai surat yang go tua udang 2 gelas ngamor dong be alai mai surat isi 3 gelas mulai terasa 4 gelas lancar bicara 5 gelas jalan sama rata berarti odo habe ya hubere udang binoto biar manginang holan ni bereng inat tom ada gelas otori tai do hurum nai tu gijang lai tu dia do mata minna sampai neng maribak do hurum ni dak dana naon galasor tiki 2500 do sada nyo sadia menarwamu nuaing gabe apalagi mulu matai mamereng medebu galas ya Allah subhania tukko sampai marbuder ulu ni dak dana hon jadi molo songoni pola pendidikan tamanginang boido gabe manipan kebencian nasida tu hita natoras nak pediului hita alai ngaterluka perasaan rugi hita molo sega galas maropuk piring rugi alai molo talibas ngagabe margadda-gadda harugiatta ngasega piring magungu selas ni roha terluka perasaan tidak danak jadi bodoh tong dohonota amang ngabeda bu galas tidak sengaja amang ate salinai mana amang dah hargado tu horonon kudak pengeluaran toy mak payas mak mang songon ama songonina ikong ganu pari do jalota bisuk siatu hatai jika kada danak taison pinasaha matu palhadoni huriata
Dan apalah pinak kulingan, mungkin dolas rohani alakon naing haru igasak ipurusom menyaju ipudai bapak do mau nolo naro anak gitu. Alai tuhamuna kaya nokon nami pe ingok masa depanmu sangat tergantung pada rasa hormatmu kepada orang tuamu. Mulane kasih aho sugut tuguha porsiommu argana torasmu baen. Unang maila ho mamereng na torasmu. Ido kunci kebahagiaanmu. Molo toktong tuguha porsiommu di dia pe sugut. Jala argadi ho na torasmu. Ingok pasu-pasuan itu hatta do perjalanan yang ulup tujulu. Atau ngamanginang hita sudi. Tahalas sama pesta tasadarion. Tahalas sama haroron itu hattai. Jalamian tu hattai dohot asni rohana gado pari. Pehut-ihut perjalanan yang ulup tabi. Amin. Ale Tuhan mulia terohanami diho. Di parataho Tuhami haroron ya anakmu tu pertibion. Asa takashu parsaulio kami haluaon. Jala takas ale Tuhan hupa haporsiai hami. Pabuana tutu si tutudo roh anakmu. Jala madongani hami di paranggulo si ganopari. Hutangnya kau kami matuho Tuhan nakadongan nami. Natungon marukil dope terlumubiak kama nami na nami na di bagasan habok ni roha. Di na korban bencana ekologis. Marsirang si anak ka nahina holongan nasida. Tuhan borat si tutudo si taononon. Alai porsia dohami. Tar patupahodo Tuhan apul-apul na sumurung. Tusudi keluarga ni amanami na nami. Tininggal ho niyaka hina holongan nasida. Suak songonima ka manami na nami. Na mangai harugian inorhon ni bencanai. Porsia dohami Tuhan tarpatupahodo marlupi gadda. Tongosommu siap banua gijak pasu-pasum. Tau palas rohana sida. Atok sudi mahamina pungot Tuhan. Asima roham. Sai padau manasa marani daging naktot di siak kami. Paluas mahami mamongoti tahun baru si paimaun nami 2026. Manga sahot Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Marede mahita, isom mahita pasahaton peliata nabaduahon.
parnida tuta Betlehemi somba Kristus si palua naik baru tubui sangat madi Tuhan sangat madi Tuhan borhan si paluanaroi si gonggomi parluhutan langit dotanoi sangat madi Tuhan sangat madi Tuhan. Dedehon ayak sada. Tarbege suru-suruan marente akadolok dohura gobdo sari igarnai
Orhat mahamu marnida tu Betlehemi somba Kristus si palua naing baru tubui sangat maditu sangat maditu idama tak suruh jadi tapahudul mas satokin kamanginang bason tapake mapartikias sa tokin lao pasahaton sipirnitor di tuaka amanami nanami ido amak preses nakin perutusan ma jala upasahat tami sipirnitor dion songo dalam martangiang amanginang asa pirto dimuna saluhuna asa giat 7 donon akan aluna denggam mari tongos tuhata jala pasahaton nami ma disodo amak sekjen songo sautik meringankan naborak nane muna ima akana disubakon yakana makaholongi hita sahatu nuaing adong ma 10 miliar lubi naong dipapungu sian sadok KBP jala alamat setoro do manginang marunum ribu kepala keluarga alani molo perutusa perutujulu ala yang go tangiak ta sudi tangiang nami sudi mahamu dapotan si pernitodi dohot na pinasaanya makse JP sahak manoni tu sudi ka nami na ikom majalosa so ngani mau pasahat tami pinasa matuamu nuaing la mangatur hosa. Jadi Roma tujolo akama nami do ina nami na terdapat bencana songonan itu kondi ulan hirata Roma hamu tujolo. Jadi tumolo utusape di pasahat opi eporus sipirni todi tu aka ruas ni huriata na terdampak bencana
nong sude mahita di gonggom toddi ni tuhatta marite hite naung penasa ni upian non sipirna toddi tu akar ruas duretta. Jadi tung oppe jo utusan nong sude mahita di pasah upi sipirna toddi. Jadi bingki satu sekolah minggu amanginang anoma sipul pesta tahun di pasah hatuna sidang alani tadi oma saya naik detanakin ima 615 ayat 45 ida madi panggagatan si paluanaro laus jongjong maita salukna. Datangnya koma piliata Ali tuan dibata amanami na di Banua Kijang hodo haroroan di saluhut sileho-leho naringgan doho nasa uli Gereja lama sekolah minggu doho remaja sekolah minggu doho remaja borhakma tu gereja lama disima nungarade si panganon do sinumon di hita rombongan ni obunge borus suang songoni amang sejen do sa distrik nunga adong inganan di berada di hita di labung ni gereja lama memang hitungan 200 on amang sejen tuan
Cukup dah.